Do, saluton. Mi registras nun alian IO-ludo, kiu nomiĝas Splix.io, kaj mi ŝatas ĉi tiun pli ol la antaŭa, kiun mi faris, kio estas Splix, ne, pardonon, Slither.io, kiun mi ne tiom ŝatis, do eble tial la video estis malpli interesa. Sed ĉi tiun mi ja ege ŝatas, ups, ĉar ĝi memorigas min al tre malnova ludo, kiun mi ludis kiel infano, kio nomiĝas Wolfeed. Verŝajne ne multaj el miaj spektantoj konas tiun, sed eble ja kelkaj. Okej, do, tuj estas freneza afero ĉi tie. Okej. Do mi klarigu, kiel funkcias ĉi tiu ludo. Eble mi ne bezonas fari tion, se vi jam spektis la videon de Vanege pri ĉi tiu ludo. Fakte, tial ankaŭ mi konas ĉi tiun ludon, do dankon, Vanege, por tio. Sed se vi ne spektis aŭ se vi forgesis, mi devas klarigi. Do la, ups, okej, do mi mortis. Do jen kiel la ludo funkcias. Oni lasas malantaŭ si linion aŭ eble voston, se vi volas pensi pri ĝi tiel. Kaj oni ĉirkaŭigas aŭ ĉirkaŭkvadratigas, mi ne scias, parton de la mapo, de la ekrano, de la lando. Kaj tiu parto tial iĝas parto de via propra lando. Do la tereno iĝas flava en mia kazo, ĉar mi elektis la flavan koloron. Eble mi povas mortigi ĉi tiun. Do se oni trafas la voston de alia ludanto, tiu ludanto mortas. Do mi ĵus mortigis du aliajn ludantojn. Do oni devas esti zorga, ke alia ludanto ne trafas vian voston, dum ke oni provu mem trafi la vostojn de aliaj ludantoj, se oni volas ludi tiel. Kaj fakte normale mi ne estas tre atakema en ludoj, sed en ĉi tiu ludo ja, ĉar mi opinias, ke tio fakte estas unu el la plej interesaj aspektoj de ĉi tiu ludo, nome ke la bataloj inter ludantoj povas esti ege interesaj kaj, jes, frenezaj kaj timigaj, kaj mi ŝatas tion. Do, jen mi jam mortigis kvar aliajn ludantojn entute. Tion oni povas vidi en la suba maldekstra angulo de la ekrano. Do kills 4, tio signifas, ke mi havas kvar mortigojn. Kaj oni povas ankaŭ vidi, kiom da blokoj mi havas, kaj kiom da poentoj. Okej. Iel, nu, iel tro da homoj estas nezorgemaj, ne atentas sian proprajn vostojn ĉirkaŭ mi. Mi povas mortigi multajn. Okej, tio estas pro atentotempo de la servilo, mi kredas, ke mi ne povas vidi ties voston. La ludo havas kelkajn problemojn pri tio de tempo al tempo, sed kutime lastatempe almenaŭ estas sufiĉe bone por mi. Do mi ne scias, kial ne estis tiel por ĉi tiu ludanto, eble, ups. Okej, mi faris stultan eraron. Eble tiu mem havis malbonan internetaligon, mi ne scias. Ĉiuokaze, do mi ĵus mortis, do mi komencas denove. Ĉu mi povas mortigi? Ne. Tiu estas tro atenta. Ho, fakte, jes, nun ja. Okej, do aliajn aferojn, kiun oni povas vidi, estas, ke en la maldekstra supra angulo estas la mapo de la lando, ups, en kiu troviĝas la ludo. Do la malhelaj partoj estas la partoj, kiuj iu ludanto, oni ne povas vidi kiu, jam kaptis por si. Do tiel oni povas vidi, ĉu estas aliaj ludantoj proksime al ties lando, por ke oni povas scii, ĉu oni devas esti atenta. Do nun estas aliaj ludantoj je du partoj de mia ankoraŭ feliĉe sufiĉe malgranda propra lando, do mi devas batali en du flankoj samtempe, sed feliĉe mi jam mortigis tiun alian. Okej, kaj nun ankaŭ tiu. Do eble per ĉi tiuj du bataloj, kaj la antaŭaj ankaŭ, oni jam povas kompreni kiun mi intencis, kiun mi priparolis, kiam mi diris, ke la bataloj povas esti frenezaj kaj timigaj. Ho, ja, mi povas mortigi ankaŭ tiun. Okej. Kaj fine en la dekstra supra angulo oni povas vidi la ĉampion-tabulo aŭ la ĉampionejo. Estas sufiĉe ofta afero, ke oni povas atingi la plej altajn, nu, fakte tiun ĉampion-tabulon, sur kiu troviĝas la 10 plej altaj poentumoj de la mapo nu, tiumomente. Almenaŭ por mi tio okazas sufiĉe ofte, se mi ludas zorgeme kaj atente. Do, mi ofte faras ĉi tiajn longajn, mallarĝajn liniojn por esplori kaj por ke mi povas ĉiam vidi mian tutan voston, dum ke mi esploras. Kaj, oh, okej, alia ludanto atakas min. Bone, nun mi povas iri tien. Okej. Danĝera afero, mi ne povas multe diri dum ke mi batalas, ĉar estas tro rapida afero. Do jes, mi faras ĉi tiajn longajn liniojn, por ke mi povas esti sekura kaj mi tamen povas kapti larĝajn, grandajn partojn de la mapo, se mi faras en kvadrato dum kelkaj tiaj etaj esploroj, esplorlinioj. Ekzemple, nun mi revenos al mia propra lando post iom pli da tempo, ĉar mi volas havi sufiĉe grandan kapton. Jen. Nun mi jam estas je la 12a rango. Tio sonas kvazaŭ tio estus pli bone ol la 11a rango, sed ne estas tiel. Ho, jen, nun mi estas en la ĉampion-tabulo. Kaj se la afero, kiun mi ŝatas pri ĉi tiu ludo, alia afero, estas ke kelkaj de ĉi tiaj IO-ludoj havas la trajton, ke se oni estas pli granda aŭ pli forta, estas malpli facile kontraŭbatali tiun. Ekzemple, tio estas tiel en Agar.io, la plej fama de ĉi tiaj ludoj. La plej alta, eble, mi ne scias. Pardonon, la plej malnova. Mi diras alta, ĉar mi lernas la germanan. Okej, ne gravas. Sed en ĉi tiu ludo, fakte oni estas malpli forta en iu senco, ĉar oni devas defendi, ups, sian propran landon, kiu estas pli granda. Do povas esti, ke nun mi estas je la maldekstra flanko de mia lando, kaj iu atakas min je la dekstra aŭ la suba parto, kaj tie oni nun estas prenanta mian tutan landon tie. Do mi devas reveni de tempo al tempo, sed mi ne facile povas fari tion, ĉar dume oni povas denove ataki min je la maldekstra flanko. Do se vi estas tro granda, estas pli kaj pli malfacile defendi la landon, kiun vi havas. Oh, okej, tio bonas. Do oni devas atenti la mapon por tio, por ke oni povas scii, ĉu estas aliaj ludantoj je la maldekstra flanko, aŭ je la dekstra flanko, aŭ la supra, aŭ la suba flanko. Nun ŝajne estas alia ludanto je la maldekstra, do tial mi iras tien, por ke mi povu certigi, ĉu iu atakas min tie. Ŝajne ne, do mi mem atakos. Ho, fakte ja, iu atakas min, kaj mi povas defendi min. Bone. Mi pensas, ke nun mi estas sufiĉe sekura. Mi ne certas tamen. Mi povas... Ho, ĉu mi povas mortigi tiun? Jes. Bone. Kaj ankaŭ tiun. Bone. Mi jam mortigis 10 aliajn ludantojn dum ĉi tiu vivo. Bonege. Do la retejo, sur kiu troviĝas ĉi tiu ludo, memoras kelkajn aferojn pri via ludado, se vi revenas ofte. Do, ekzemple, la aferojn, kiuj montratas en la suba maldekstra angulo, kiun mi jam priskribis, priparolis, tiujn la retejo memoras, kaj ankaŭ kiom longe oni ludas, travivas en iu ludo, kaj nu, mi pensas, ke ankaŭ ĝi memoras, ups, kelkajn aliajn aferojn, sed mi ne certas pri kiuj. Ĉu mi povas mortigi ĉi tiun? Ups. Okej, ni mortigis unu la alian. Do eble mi ĉesigu la registradon. Ĉesu, ĉesu? Oh, mi denove forgesis, ĉu estas ĉesu aŭ ĉesigu. Nu, mi haltigu, haltu? Sama problemo. Okej, mi ĉesu aŭ ĉesigu la registradon ĉi tie. Dankon pro via vidado, spektado. Kaj mi esperas, ke vi ĝuis ĉi tiun videon. Do, ĝis!